Voilà, assalamu alaikum. Musidɓe, onon wonɓe suivude lan gollude. Musidɓe, assalamu alaikum. Min salmini on, fota wona seeɗa, min yetti on muraadu moƴƴuru. Grand merci donc à tout un chacun pour la confiance et pour l'attention que vous nous accordez à tout moment. Haray ko anndingol on ko jam wonata na, c'est vrai que la fatigue, elle est vraiment générale, hein. Tellement générale parce que no anndirɗon non, haray ko jooni huntiɗen. Et toute la journée, nous, on était au village en train de faire la distribution des vivres. Puisque vous savez, Assistance Humanitaire d'Urgence aujourd'hui reste parmi les meilleures organisations en Guinée. Depuis le début du mois de Ramadan, nous sommes sur le terrain pour la distribution des vivres. Et de passage, laissez-moi d'abord dire merci à toutes ces bonnes personnes qui nous soutiennent de près ou de loin, qui nous donnent de la force et surtout qui nous donnent le courage de continuer nos activités sur le terrain. Alhamdulillah Rabbil Alamina, plusieurs personnes aujourd'hui sont devenues partenaires à cette organisation grâce à ces actions que nous réalisons sur le terrain auprès des personnes vulnérables. Donc, de passage, haray miɗo weltani partenaire meɗen men fow, wona o ma o. Haray musidɓe, o vidéo mon ɗon yehide ɗo, franchement, miɗo ronki, hein. Mais quand même, j'ai décidé de faire ce direct pour demander pardon à toute la population guinéenne. Et je demande pardon à toute la population guinéenne suite au comportement qui est vraiment, vraiment regrettable de notre sœur Amie la conseillère. Haray musidɓe, hiɗon anndi tagaaɗo ɓe faljay. Tagaaɗo ɓe waɗay huunde ko tawata kon boni. Voilà, no mi hiiri on e musidɓe, ɗon anndi tagaaɗo ɓe, tagaaɗo, oui, frère, comment tu vas? Ɗa e jam, no hayfi? Awa, huntama e jam. Haray ko non mi holliri on, tagaaɗo ɓe, tagaaɗo faljay. Alaa mo faljata. Yo Allah dandu goɗɗo e faljude, o ronka kadi immitaade e hoore ko falji kon. Haray ko huunde tawata vraiment, c'est regrettable. Haray musidɓe, mi toroto julɓe Allah ɓen fof, taw ko addi adi kon yon partage na. Maman, comment allez-vous? Ça se passe bien? Alhamdulillah. Et Mali, Bamako, ça va là-bas? Alhamdulillah. Haray musidɓe, lan tori on taw yon partage an émission o moƴƴa, yañinano on émission o moƴƴa. Haray mi toroto on ballal, ngal ballal ko honɗum? Haray ko en fof meɗen, ko en watto e amen, e toroɗe yaafuye, ɓe neniraaɓe meɗen, ɓe hiiɗen mbodo mum no circule ka réseaux sociaux, tawata hannde, haray sœur jo amen on, Amie la conseillère, woni ko falji, waɗi kuuɗe tawata vraiment ɗen ɗon hay e gooto wawata acceptude ɗum ɗon. Ko waɗi non, mi anndinay on taw ko addi adi kon, haray mi anndinay on taw ko addi adi kon, haray kañum Amie la conseillère, haray tigi tigi on, ko neene gooto meɗen, haray kadi e hoore ko woni ko neene gooto meɗen, vraiment ko aadenjo tawata sa anndii mo, a taway wonaa bonɗo needi. Kono ɓay comportement makko mo huuwi on hannde ka réseaux sociaux, hay gooto waawataa innude wonaa borre needi o holli ɗum ɗon. Parce que ɗum ko waɗi ɗon ko huunde tawata vraiment nde labaaka. Nde huunde ko waɗi, ngo konngol ngol o konngi ɓe yummiraaɓe, ɗe kuuɗe ko o waɗi kon hannde ka réseaux sociaux, han o waɗi publication, o waɗi vidéo, o publie ɗum ka réseaux sociaux. Min halla yeewi distribution e ñaameteeji ka Flawa, réseau way alaa ton, parce que ko min arti min feƴƴi e grafiti seeɗa, mi waawi hiwgo réseau ji ɗi. Mi yi vidéo on tun, mi noddi mo téléphone. Min ni supprime la vidéo là. Min ni o vidéo ɗo supprime mo. Ɗe, na ɗe ɗo kuuɗe anndiraɗa. Wota bonnu yangi mon ki. Wota bonnu golle mon ɗe. Donc, mi wi yo supprime vidéo, o supprime vidéo. On faltike. Mi wawatano waɗugol émission ton, parce que non seulement hari réseau ji ɗin tabita, miɗo ronki, hari kadi futuro on yewti. Musidɓe on fof moɗon, onon wonɗo suivude lan fof, no kala ka wontirɗon, mi toroto yo yaafo. O vidéo wonɗo feƴƴude hannde, j'ai vu vraiment c'est un comportement. Moi, j'étais la première, hein, à l'appeler. Min ni ittu vidéo. Ko waɗɗa ko wona huunde labaande. Ko waɗɗa ko no kaani, ko waɗɗa ko labaaka. Mi toroto on kadi mi jeeja on no julɗo jeejirte. Kala ko hiwɗon ɓe yummiraaɓe, mi yii hannde yimɓe buy no partage ude, Vraiment frustration ji mon ɗin, miɗo andi vraiment ko waɗi ko naa ko laba, wonaa ko moƴƴi. Mi toroto mi jeejan yo yaafo. Yaafe dogu dey, yaafe on fow mooɗon. Woni paykun, woni mokoba, woni kañum neeniraaɓe ɓen, woni kañum ɓeynguure neeniraaɓe. Lañi émission ngoy. Allô? Donc haray mi toroto on vraiment yo yaafo. Yaafe, mi torike on, mi jeeji on no julɗo jeejirte. Et je vous promets une chose. Onon ɓen wonɓe waɗde publication ji fof fii neene ɓen, kala yiituɗo neene ɓen, yo wonu men, yo wonu sabu men yiya ɓe. Si men yiiti ɓe, Ami va demander pardon à la maman. Wonaa fii kamɓe tun, ko fii fow. Ɗum ɗo ko waaju nii. Ɗum ɗo ko waaju nii. Ko waaju moolanaangu wonɗon e waɗde ɗo. Vraiment, hakkunde ñi Allah ko waɗi ko wonaa huunde labaande. Kono min fof meɗen min toroto yo yaafo. Yaafe yeggiton kala ko annduɗon o waɗi si o sujet ɗo. Vous les frères et sœurs, vous avez partagé les publications. Moi, je me mets à sa place, je demande pardon. Je demande pardon parce que ce qui reste clair, Ami que vous voyez là, sa grande sœur, Hawa Business, elle est partenaire fidèle à toutes les activités que nous réalisons aujourd'hui en Guinée. Ami, jaaja makko, Hawa Business. Par activité watta ɗo, ko mi woni expliquande ɗo ni ko wallahi billahi, je vous jure sur l'honneur. C'est demain que je devais partir sur Conakry. On Hawa Business ko yoto. Himo ƴetti complet 30, 30 complet. Macky Sall. O jonni lan wo ko mi yaltu, mi okkora miskinaaɓe. Wonaa hannde o fuɗɗi, wonaa hanki o fuɗɗi. Wonaa hekki hanki o fuɗɗi. Hiɗon anndi tuma o tuma o nanay lan inna Ami Business, wano Hawa Business, no ƴetti conci no okki miskinaaɓe ɓen e fee mojobere men nde. Hannde si o comportement ɗo waɗi, vraiment ko tawata na ɗum ɓe anndira, ɓe haana waɗde ɗi ɗo piiji, kono hiɗon anndi alaa mo faljata. Alaa mo buɓɓotaako kadi. Mi toroto mi jeejan no julɗo jeejete. So mi waɗi émission jemma ɗo ko wallahi billahi. Si c'est pas une chose aussi importante, mi watta émission ni. Mi waɗa émission remise ji ɗin, kono waɗugol live ni ni ni, mi wawata tenugo ɓayna mi fenan on. Je demande pardon à la population guinéenne. Yaafane ɓe waɗde fii Allah e Nulaaɗo, yaafano ɗon ɓe. Yeggite kala ko annduɗon comportement o feƴƴi hannde. Si vous retrouvez la maman, n'hésitez pas de me contacter. Inchallah, Ami va demander pardon publiquement. Elle va faire une émission pour demander pardon à la maman. Famille neene ɓen, yaafe. Famille ɓen ton, yaafe. Il faut men yaafodiren. Yaafodiren, mi torike on, mi jeeji on. Hay si tawi woni hiɗo yeeyde, goɗɗo ari ƴetti maakiti moɗon on. Il y a la façon de faire les choses. Nangire mo doy, naɓon mo ka sariya, ma ɗum géron han hetto maakiti mon on, accuton mo ya. Andite piiji ɗin fof ko fof ko no fof fotata. Fof ko fof ko no fof fotata, Allah ko seede. Donc, encore une fois de plus, je demande pardon à la place de mes sœurs. Kamɓe kadi ɓe yaltay, ɓe lando pardon. Mais je vous demande, si vous retrouvez la maman, s'il vous plaît, n'hésitez surtout pas. Elle a demandé pardon. Que cela n'empêche, moi, je veux demander pardon parce que ce sont les partenaires de nos activités. Est-ce que on fait un modèle? Donc, et je veux encore préciser, o Hadja wonɗo windugol ɗo, moi, je te demande pas si la maman a besoin de ça ou pas. Que cela ne tienne aussi. Je me suis pas adressée à toi non plus. Parce que hiɗon andi, woɓɓe no hakkundeeji men, ko huɓɓinayɓe yiite. Alors que alaa ɗum ɗo mo heɓata. Mais nasi ɗon faltaade. Woɓɓe no ga hakkundeeji men, hara bonɓe needi ɓuraaɓe. En fof hiɗen anndindiri ɗum. So naa ɗum ƴiwgol ka iwi ɗon ara winnda e page goɗɗo, ɗum ɗon tun no tawde e borre needi. Winnda négativement, wonaa huunde labaande. Parce que wonaa an woni waɗande émission ko. Waɗande émission ko lanndagol pardon, population ɓe Allah waɗi barki ɓen e mum. Parce que no wonaa woniri wo, haray woɓɓe goo no hakkundeeji meɗen, ɓen ɗon ko huɓɓayɓe yiite. Si naa ɗum, ɗum ko yiɗo waɗi ɗo, hannde feƴƴe makko yaha e goɗɗo goo. Menen ko men waawi ko immagol ara, toro julɓe Allah ɓen fof pardon. Kan kadi ɓen haalna mo gonka, parce que ko waɗi ko wonaa ko haani. O haanaa konngugol yumbiraawo. Hein? Écoutez, an Hadja, je suis plus juste que toi. C'est toi qui n'es pas juste. Parce que tu n'es, en fait, andi tagaɗo. Et puis, tu n'es pas de la famille de cette maman. An e ɓe neniraaɓe ay on jeyda. Hannde est-ce que goɗɗo ara ko warani, hara o ware, hara ko goɗɗo o waran ma kama. So landike ma e waɗu sabu Nulaaɗo makko Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, yaafoɗaa, ɗum ɗon no yoni. Est-ce que ɗa nande? Min ɓe haaju an woni e mum ɓen, ko yimɓe ɓe Allah waɗi barki e mum ɓen. Ko ɓen mi arata, mi landoo yo ɓe yaafo. Ɓe yaafo honɗum? Sabu comportement ami on, Parce que ko comportement mo haanaa waɗde. Goo goo haanaa yennude mo ko ba. Ɗum ko goo. Hay goreejo makko o haanaa yenno. Ɗimmel ngel kadi o haanaa publiugol vidéo goɗɗo ka Facebook, o dénigra on tigi parce que ko huunde nde labaaka. Wonaa on jikku ɓe anndira. Est-ce que ɗon faltaade? Donc moi, je parle de ces bonnes personnes. Je parle pas de n'importe qui dans ma vidéo, s'il vous plaît. D'accord? Bien. Min ko ɗum ɗon mi mari ko mi haala. Min ko ɗum mi mari ko mi haala. Jooni non onon renndina soƴƴa en, si vous êtes à côté, hiɗon anndi ko onon heɓata on janngo. On anndaa. Kanko Ami mo inno ɗum ɗo heɓay mo hanki. Hanki mo inno ɗum ɗo heɓay mo hannde, o inno wonaa goonga. Et pourtant heɓii mo. Toroɗen Allah, yo Allah jippo seytaane. Allah wata wattu ɗum ko waɗi aduna e laakara. Parce que mo yeeyude. Yimɓe ɓen no arde e makko. Yimɓe buy no woni mone e ɗum. So jooni ɓe opportunité o warra on no. Wonaa huunde labaande few. Wonaa huunde labaande. Enen kadi ɓe julɓe wonɓe suivude ɗi émission ji, min toroto, min jeeja on, yo ñippi seytaane. He? Ñippen seytaaneeji ɗin. Si yii yimɓe nanngondiri, enen appuyen vraiment fii yo ɓuttu. Wota en wonu memmina ɓe problème. Ha? Te wonu memmina ɓe problème. Problème moƴƴa, haala moƴƴa. Ha? Donc, min haray ko ɗum mari ko mi haala. Ko mi toroto mi jeeja on, c'est de pardonner le comportement de Ami. En plus de ça aussi, Inch'Allah, et elle-même, elle va demander pardon. Et moi, j'ai pas assez de temps parce que moi, je suis très fatiguée. Là, je ne vous mens, je suis très fatiguée. La nuit, ka fulawa la ronki. Mais quand même, j'ai décidé de faire cette vidéo pour demander d'abord pardon à la maman qui est victime, à sa famille biologique et à toute la population guinéenne. Mo bee men yo reeno. Je vous ai dit que les réseaux sociaux, c'est-à-dire que mal nécessaire au fait. Mal nécessaire. On a ko, c'est-à-dire, wallay fallay. Wallay fallay. Permettez-moi donc, je vais appeler ma sœur. Ah, il fait chaud. De toute façon, kala ko nani ɗo, kanko ɗaɓɓi, parce que kanko waɗi. Si na ɗum, heɓe duwaka mo haalde, haalay mo. C'est là aussi le souci, quoi. Yes. Donc, mesdames, messieurs, merci donc à nos millions de partenaires. Merci à tout le monde. Merci pour cette attention que vous nous accordez à tout moment. Donc, comme vous l'avez noté, nous demandons pardon. Nous demandons, oh là là, permettez, ah, tiens, la note de temps. Alors, no mi holliri on ni, musiɓɓe, je demande pardon à tout le monde. Fii yawgo yiya mawɓe, o anndaa ko honɗum wiyata ɓe yummiraaɓe. Je vous ai dit. Donc, quiconque retrouve la maman n'a qu'à nous dire, elle va demander pardon. Allô? Sista, assalamu alaikum. Nala ton ɗay jam? Ok. Je rappelle que je suis dans l'émission Lanka Émission. Moi-même, j'ai fait l'émission, j'ai demandé pardon à la population guinéenne. Donc, haray ko no woniri. E ko anndintingol taw julɓe Allah ɓen, haray Ami ko, Ami la conseillère. Ko miññiraawo ma. An Hawa Business, pardon, ko miññiraawo ma wonɗo wallitaade ma yeeyugol ka place maaɗa. Donc, haray ko no woniri. Hannde, excuse-moi d'abord, reste en ligne, hein, excusez-moi. Haray sista ko no woniri. Haray, haray, allô? Allô, oui, miɗo nande. Haray ko no woniri, haray ko annitingol julɓe Allah ɓen. Eyyo. Allô? Allô, oui. Reste en ligne, sister, s'il te plaît. Toi, Barry, je... Andy Barry, attends, attends. Attends. Oui, sister. Allô? Lan jenti, oui. Haray ko ɗum ko goonga, Mariam. Haray miɗo torii julɓe Allah ɓen fof. Miɗo torii fof yaafuye, torii yummiraaɓe ɓen yaafuye. Anndi ɓay ɓeyɗo, o waaloto ka suudu o ɗaano, o bonna. Ani ɓay ɗo ni hannde har ɗum ɗo waɗu, har min mi alaa ga. A faami. Donc hari biro an ni no Saudi, ɓe yehi umra on. Donc ko duwanooɓe artude ɗe balɗe ɗon. Ni vol alaa no gasa, woɓɓe haray no anndi ɗum ɗon. Donc jooni woni hari dépense maɓɓe ko woni ko lanni, miɗo yehi naggo ndaarugol no ɗum ɗon yaara. A faami. Donc ɗum ɗon waɗi ɓaawa. Hari an a alaa ga place ton? Mi ari mi alaa ton, ari mi alaa ga. Ok. Ari mi alaa ga. Parce que min mi anndaa, min mi annda ɗum woppu ko mi on lan noddude ɗo. Wowlanammi, haa miɗo waɗi vidéo. Donc ko ɗon min mi anndiri, min ari mi alaa ton. D'accord. Donc haray miɗo tori fof yo yaafo sabi Allah. Lillahi wa fillah. Sabi Allah. D'accord. Ɓay ko ɓeyɗo mo ɓeyni, haray o laawaaki ko ɗum wiyetee. Ko non woni. Yummiraaɓe ɓen, yummiraaɓe ɓen, e no woni woɓɓe, hara ko waɗiraaɓe e mum. C'est ko non yimɓe ɓen, ko non aduna on. Si min na woltugol rowani, kañum ɓe yummiraaɓe tawanno ɗo. Ɓe ar ɓe ni mi boobo am, walla mi heɓa ko mi juulira, ko mi ruɗɗira. O na woltugol, mi itti, mi ƴetti complet e tiggaare. Mi jonni ɓe. Ɓe yehi. Ñande 23 suumaye, ɓe ari kadi, tawi wonaa ɗum ane, ɓe ƴetti ɗo abaya. Juɓɓen nangi ɓe, kono min har miɗo ɗo. Mi interveni, min yo ɓe yahu. Mi yiɗaa ɓe yiigol ɗo hannde kadi. Donc, ila ɗum ɗon, har min mo mi yiitaali ɓe fof, ko mi woni ko ɓe noddi lan ɗo, ɓe woliran lan o, ko ɓen kadi arti ɗo. Eyi. Jooni non. Kono fof e mum ɓa haray ko non woni min on. Si miɗo ɗo no waɗata non. Ɗum ɗon ka waɗata. Haray miɗo tori jamaa on fof yo yaafo. Wonaa explication ɗuuɗɗo. Wonaa ɗaɓɓere goonga, wonaa ɗuma. O ɓeyni, o ko ɗaɓɓata goonga. O ɓeyni ko ɗo darira, ko ɗaɓɓata. Wonaa goonga o ɗaɓɓata. Ko non woniri. Eyyo, haray ko non. E haray sister. Eyyo. Haray men annditen taw julɓe Allah ɓen ko a woni hawa business. Eyyo, eyyo. E haray comportement ami on, e wonaa e ma o tippi. Wallahi. Hay kanko kadi ami comportement mo o waɗi on, ko faayere o waɗi. Parce que mo no anndi mo, anndi yimɓe ɓen hannde on jonni, c'est-à-dire o jonni yimɓe opportunité haalugol haalaaji fow. On faami? Parce que anndi yimɓe ɓen hara woɓɓe no ga hakkundeeji meɗen, hara jikku maɓɓe no boni ɓuri jikkuuji ko o holli kon hannde. Kono ɓay tun woni ɗum ɗo waɗi, donc yimɓe ɓen ko maa ɓe haala. A faami? Parce que borneede ko on to fuɗɗi, ko argol tawa goɗɗo no émission, winda commentaire, yenda, ko ɗon borneede fuɗɗi. A faami? Ara non e waɗugol émission, waɗa piiji kono ton. Ko mi toroto on, sister. Haray vraiment, tigi tigi on, wonaa on comportement anndira ɗon ka golle mon. Hannde alaa mo anndaa Hawa Business, mais dans le bon sens. Haray jikku mon on ko jikku moƴƴo anndira ɗon. Mi toroto mi jeejawno julɗo jeejirde si ɗo yeeyude, piiji ɗi 19 heɓay on. Yondine fawoɗon e Allah. Fawe e Allah. Fawe e Allah, tore e yaafuye. Déjà mi torike min kadi yaafuye. On va continuer. No hiruɗen ni e ɗaɓɓita yummiraaɓe se yiitiɓe. Ami va demander pardon. A faltike? S'il te plaît. Kala hewtuɗo ɗo waɗi on du mal, géré. Anndite ko Allah woni ko jonni on ɗum ɗon. Ko Allah mooɓi. Tore Allah kadi yo Allah wulan ɗon ɓeydu sabuuji ɗin ñippa seytaaneeji ɗin. Nani? Ok. On to Ami? Ino Aminata. Ami, Ami. Aminata. Hey, Mariam. Allô? Oui. Sister, ça va? Ça va bien, Mariam. Awa, lan ka émission ni. Oui. Voilà, mi yii vidéo mo waɗɗa on, tu as demandé, a landike pardon. Oui. Ɗo ni lan ka émission. Oui. Huunde ko waɗɗa kon ko huunde nde labaaka. Oui. Julɓe Allah ɓen fof reconnaît huunde ko waɗɗa kon labaaka. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. An tigi a reconnaît huunde ko waɗɗa kon wonaa huunde labaade. Oui. Donc haray ko mi toroto ma, ko ya seedu e ɗin ɗon piiji complètement. Garda client ɓe ma ɓen, jaɓa teddungal ngal hakkundeeji mooɗon. Yurmina jaaja ma, yurmina ngeengu mon ngu. Mi torike ma, mi jeeji ma no julɗo jeejitee. Ɗii ɗoo piiji wota wattuɗi aduna e laakara. Ko honɗum marɗaa ko holla? Parce que olan ka émission ɗoo ni julɓe Allah ɓe fof no suivi en ni. Mi torii fop, julɓe Allah ɓen fop, aduna Allah fof, yo ɓe yaafano Allah, ɓe yaafano lan. Mi yaafo fii Allah e Nulaaɗo, mi waawaali e ñaam jaaju. C'est que ko mi miijaa ko a yehi ɗo haa feƴƴiti, mi yaafano Allah, ɓe yaafano lan fii Allah. Anndi goɗɗo yennataa mo ko ba. Eyi. Mo ko ba yennetaake. Eyi. Ɓe yummiraaɓe no waawi wonde ɓe mari esiraaɓe, hara ɓe mari ɓiɓɓe. Et puis kadi, so a yii neenejo arii wujjii maakiti, c'est qu'il y a une raison, au fait. Min na seɗa faamude. Eyi, hay ɗo mi senditii ɗo hikka 50 maaro. Oui, oui. Saako e maaro, 50. Écoute, sister, on peut en venir. Anndi. Mi senditii ko 50 ɗo, hay kamɓe mi jonnuno ɓe. Regarde seulement. Parce que chaque fois, ɓe aray ɓe rewa ɗo. Habbolan tun mi haalna ma. Ay ɓe yummiraaɓe. Eyi. Anndi ti mi haalna ma. Ko goonga non goy. Au fait, c'est que si tawi woni goɗɗo, normalement, goɗɗo ko tampi, o ko tampi, duwaa ka wujjugol. Ɗum non ko goonga. Mais ko honɗum ɓuri sattude? Ko ya, moko ba yennetaake, moko ba yennetaake, surtout publier ka réseau, c'est pas possible. Ɗum ɗon taw déjà, tu n'as pas raison. Donc, on demande pardon, c'est pas bien. On faami? Deuxièmement kadi, neneɓe ɓen, au fait, sa yii ɓe ƴetti huunde nden, lanndo ko honɗum waɗi ɓe ƴettani ɗum ɗon. No gasa, haray ɓe holu, maa ɓe weela, maa no gasa, haray ɓe maraa sabu. Si ɓe marno sabu, ɓe wattano ɗii ɗoo piiji. Goɗɗo aybinta neneejo. Menen meɗen anndi on itta sadaka, parce que miɗo anndi dokke ko jaaji ma woni waɗde ko ka mojobere amen. Kono ittugol sadaka innaaka ko aybingol woɓɓe. Est-ce que ɗa faltaade? Ko erreur moolanaaɗo waɗɗa. Donc, men toroto ma, men jeeja ma, il faut changer. Il faut changer. A faami? Il faut changer. Mi torike ma, mi jeejii ma. Wota waɗu huunde ko alanaa wonanaa, bonnana ma piiji ɗin. Hoyre moƴƴaa, hoyre konngol moƴƴaa, goɗɗo doit konngugol tagaaɗo. En anndaa ko honɗum ɓen yummi, en anndaa ko ɓen woni yummiraaɓe ɓen ko hombo. Hino waawi wonde hiɗo mari ɓiɓɓe. Hara janngo, janngo on jombanay ɓen aduna anndantaako. N'est-ce pas? Fii Allah, ko waɗɗaa ko wota wattu ɗum ɗon aduna e laakara. Hay goɗɗo yennu ma neene. Innu a nanii a jaɓi. Accu kanko. A faami? Fii Allah wota bonnu yangi jaaja ma kin. Wota bonnu yangi mon kin, torike ma mi jeejii ma. Jamaaji ɗin fof no hiɗi on, no hooli on. A nani ko min numa ko? Il faut être très douce envers tes clients. Mi torike ma mi jeejii ma no julɗo jeejirte. Nani? A nani ka? Jooni menen on va rechercher la maman. Si men yiiti yummiraaɓe ɓen, toi-même tu vas demander pardon à la maman, inchallah. Hein? Ok. Barka nani? Merci, oui. Merci bien. Oui, c'est normal, c'est normal. Ko waɗɗaa ko menen meɗen anndu ma. Min miɗo anndu ma moƴƴa non. Lan anndu ma hiɗa teddi, ɗa mari teddungal. Ko woni kon hannde a waɗi erreur mo moƴƴa. Mi tun vidéo min a supprime vidéo. Hein? Donc si mi yiiti yummiraaɓe, moi-même je peux me déplacer de Mamou Conakry. Si mi yii yummiraaɓe, mi yaayi, a yaayi han demandeɗaa pardon. Ɗum fof so wattaama, ko si ƴawniima, jippintaama. Bien. Mesdames, messieurs, moi je vais vous laisser. Mais sachez une chose. Yo Allah dandu en masiibo. Yo Allah dandu en masiibooji ko woni haylaade e ndi leydi. Yo Allah dandu en problème. Yo Allah dandu en kaso. Yo Allah dandu en masiibo, musiɓɓe. Gere moƴƴa, sonko moƴƴa. Yo Allah ɓeydan en sabuuji ɗin. Yo Allah ɓeydan en feere ɓuri ni. Yo Allah lanɗo subhanahu wa taala on woɗɗindin en e problèmeji ɗin, musiɓɓe. Hanki wani, Hanki wani, si mo haalanno ami o heɓay problème hannde. O innayno na goonga. Donc, musiɓɓe, min toroto min jeeja on, ɓeru ko feƴƴi ko yaafondiren. Yaafondiren nan. Jeggitee kala ko annduɗo o waɗi. Oui, elle doit respecter ses clients. Ne vous inquiétez pas, elle va pas refaire une telle chose, Inch'Allah. D'accord ? S'il vous plaît, on demande pardon. Nani ? On demande pardon. Et puis pour les personnes qui disent qu'elle doit être arrêtée, hay si o arrêtama naɓaama ka justice, ce qui reste clair, ko pourparlers, ko haala waɗata. Si haala waɗi, finalement, ɓe innay yo lando pardon. Au lieu qu'on arrive là-bas, nous, on demande pardon. Elle-même, elle a demandé pardon. Donc nous aussi, on demande pardon. Ensemble, nous, Guinéens, demandons pardon. On faltike. S'il vous plaît. Maintenant, pour les personnes qui estiment que pardon amen, c'est pas légal, nous, on demande pardon à la population, surtout à ces personnes vraiment annduɓe hoore mum, anndi hin tagaaɗo ɓe bonnay, ko ɓen menen men landoto pardon. Naa sikkuɓe ɓen, aduna maɓɓe on gasi. Nous, on n'a pas affaire avec ces personnes. Est-ce que ɗon faltaade? Enen ɗo fof alaa mo mara jikku bonɗo. Enen ɗo fof alaa mo bonnata. Kono sa bonni, a landike pardon. Ko han ɗo waawude. Haray min torike pardon. Yaafe bir comportement makko mo waɗi on. Mo wattata aduna e laakara. On nani? Ko ɗum mari hannde ko mi holla on. Vraiment, yo Allah woɗɗin en problème ji ɗin, yo Allah dandu e masibo, surtout masibo ji woni haylaade e hoore ndi leydi. Allah mi torike maɓɓe kanko waawi jogiti. Vraiment, yo Allah ñippu seytaneji ɗin, ce que nous on demande. Encore une fois, pardon. Nene, si ɗon suivre onon émission on, walla ma ɗon ɓeynguure mon nde, hara miɗen toriki on yaafuye nene am. Min mi yii tun vidéo, mi noddi mo, min supprime vidéo. Kono ko supprimata vidéo, hari yimɓe buy télécharger vidéo on déjà. Donc, hannde ko ɗum woni circuler ka réseaux sociaux ji. Comportement makko on, c'est pas bien. On faami? Vraiment, c'est pas bien. Ko ɗum no wasi mi inni, sa yii nene ɓe waɗi ɗum ɗon, ko parce que no gasa ɓe weela, ma ɓe holi, ma ɓe mari ɓitteende, ɓe mari sonja. Ma makko ba watta ɗin piiji. Makko ba watta ɗin piiji. Voilà, musidɓe, moi, je vais vous laisser parce que moi, je suis très fatiguée, là. Non, pardon, pas oublie ça. Pardon, j'ai pas compris. Moi, je vais vous laisser encore une fois de plus. Prenez bien soin de vous. Merci.